Moin alleguerten, mir hoffen dir an är Famill sidd gesond a monter. Trotz der aktueller Situatioun hale mir net op mat schaffen. Ganz am Géigendeel, mir schaffe souguer nach méi fir eis Ziler als Mini-Entreprise ze erreechen. Fir eis all gëllt et elo dat Bescht aus der Situatioun ze maachen. Dëst maache mir endeems mir d'Komptabilitéit um aktuelle Stand halen, um Dossier fir d'Halleffinall vun der Mini-Entreprise schaffen oder souguer eis Websäit ausbauen. Fir déijéineg ënnert ons, déi vläicht puermol e bësse faul sinn, sinn d'Excusen elo Vergaangenheet, well elo ass och fir si d'Schaffen ugesot. Schonn ee dës Covid 19 Quarantän ugefaangen huet, hu mir ganz vill mat Online-Plattforme geschafft, fir ons intern ze organiséieren, sief et mat Trello, Messenger oder souguer iwwert onsen eegenen Dashboard. Dat eenzegt, wat sech elo geännert huet, ass, dass mer mat Videokonferenze schaffen, op Plattforme wéi zum Beispill Microsoft Teams, déi fir d'Schaffen als Ekipp besser gëeegent sinn. Duerch déi Plattformen ass et méiglech, dass mir fir onsere Pitch fir d'Halleffinall vum Concours übe kënnen. Natierlech dierf Spaass net feelen. Mir hunn net stonnelaang nonstop geschafft, mir hunn ons tëschenduerch och amuséiert. Sou eng Atmosphär ass ëmmer wichteg, besonnesch an sou Zäite wéi elo grad. Wat souwuel fir eis wéi fir och iech net schéin ass, ass dass am Moment ons Aktivitéit op Äis geluecht gouf. Mee vue dass mir elo alleguerten doheem bleiwe mussen, hu mir och méi Zäit fir d'Konzept vun der Frëschkëscht auszebauen an fir nei Ideeën ze fannen, fir iech nach e bessere Produit a Service ubidden ze kënnen. Notzt déi Zäit, déi dir grad alleguerten hutt a léiert iech ënnerhalb vun ärer Ekipp besser kennen. Dir wäert gesinn, dass dat d'Aarbechtsprozess definitiv méi einfach mécht. Mir hunn e wichtege Message un all Entreprise. Gitt net op! Zesumme packe mir et! Duerch déi schwéier Zäit a kommen. No der Quarantän méi staark zeréck. Wéi jee.